Azul. Txebber-d ass-akini terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, belli azekka n wass n ssebt ad turar yiwet n temlilit nettat akk d terbaɛt Iɛeẓẓugen, la JSA, i d-yulin ɣer weḥric wis sin, akken teẓram, aseggas-akini, la saison-akini iɛeddan. Donc, azekka, d timlilit nniḍen, match amical, ara yilin gar la JSK akked la JSA. Mais malheureusement, mačči daxel n unnar ameqqran Ḥusin Ayt Ḥmed i ara d-tili temlilit-akini, ad d-tili ɣef 6:30 d uzgen, ɣef 6:30, ɣef 6 d uzgen. Amek ara t-id-nini? Ɣef 6:30 n tmeddit ara d-tili temlilit-akini, mačči deg unnar ameqqran, deg unnar-nni annexe, akken s-qqaren, neɣ nekkni nsemma-yas arbib, annar arbib, donc Ḥusin Ayt Ḥmed. Donc, dinna ara d-tili temlilit-akini ɣef 6:30 n tmeddit ara d-tili temlilit-akini. Ad d-nini kan yiwet lḥaǧa diɣenni, l'Olympique Uqbu, ula d nettat texdem une préparation lɛali, texdem un stage i Lezzayer, umbeɛd truḥ ar Tunes, di Tunes tuɣal-d tkemmel terna un stage nniḍen di Lezzayer, tfuk-it snat temliliyin, anda texser zdat n Paradou, Paradou iṣubben ar weḥric wis sin, akken teẓram, u diɣenni terbeḥ la JS Azazga, i d wi temlal, donc, mbeɛd lmatch-akini n Paradou terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Alors azekka diɣenni ad d-ibin d acu le résultat yalin gar la JSK akked la JS Azazga. Apparemment, c'est une bonne équipe i sɛan ṣḥab Iɛeẓẓugen. Ad nwali azekka, dommage ur yettili ara le public bac ad d-ḥeḍren akken, xaṭer deg unnar-nni arbib n Ḥusin Ayt Ḥmed, annar-nni n berra. Donc, c'est dommage. Zik, necfa-yas-id zik, les entraînements, ḥedder-iten-id le public, normal. Tura kan i d-snulfan akkit ayen, la tactique, la technique, stratégique, et cetera, et cetera. Tesɛiḍ ɣer yiwen lleɛb. Tessneḍ ad tleɛbeḍ, tesɛiḍ une bonne équipe ad terbeḥ, ur tessineḍ ara la tactique, leɛmer Buzwar, enfin, nekkni akka i d-nfehhem. Llan wid ak-yuqem akkit ad yettaddi akkit, akka la tactique, la technique, et cetera. Nekkni ur nettamen ara yes. Mazal neṭṭef i tidak-nni n zik. Ya tarbaɛt d lɛali, ad terbeḥ, ya ur telha ara, ur trebbeḥ ara. Voilà, d wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.